Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv phij huas phav thiaj na, tuaj cog kuv lub pob kws, hnub no vas thib 5 lub 6 hli xyoo 2024 na. Xyoo no kuj ntau heev na, txij li pem tom qhov muag pum tod lug na. Tam sim no nyaj pib tuaj cog xwb, tuaj mam npaum hab cog. No yog lav kuv cov phooj ywg mab puab tuaj paab cog lawm. Puab tuaj plaub leeg. No pem tom lub tsev, tom no tsob ntoo tom no yog txug nraab, yog ho rua pem tom u. Mus rua tom tus ntoo qhuav, tus ntoo li cov laug tas tsaab ntoo qhuav no na. Los mus rua tom tsob ntoo pem tom lub pob luaj, lub pob luaj tom no, mus rua no. Dlaim nuav yog 15 laij na, dlaim nuav 15 laij. Lub tsheb nuav yog lub taab tom ntau lawm. Lub nuav yog taab tom cog. Lub nuav kuv plaub tug phooj ywg mab na puab tuaj paab cog lawm. Ib chim ces yuav sawv npaj tsis tuaj puab noj, xav tas tej yuav muab tav npua ci, yuav tav npua ci hab seb ib plag mus yuav puas yeej ib qho lav nyuj los lav pim lawm txhob rau peb noj ib chim. Kuv mus kev txawm tas muaj ntsis yoj los yog cua los thov suav dlawg zaam xis pub na. Ab qhov nuav na, pem nuav. Xyoo nuav kuj yog tas ua ntau hab na, yog tuab neeg txom nyem nuav ces muab xaam li nuav ces kuj yog ua ntau hab. Yog tsis yog lub tsheb ua xwb ces yus ua yeej ua tsis tau. Dlaim nraag nuav yog 10 xyaa laij. Dlaim nuav, dlaim kuv cog pem nuav taab tom cog hab npaum pem nuav yog 15 laij na. Ces kuv tseem tshuav ib dlaim nyob rua ib qho, dlaim hov yog pab mas li 10 laij hab. Los tsis pum qaab ua dlaab tsi ces lam ua pob kws no xwb. Cov kwv tij neej tsaa los yog cov phooj ywg sawv daws, los pob kws li nuav ces teb chaws vam meej lawm ces kuj yog xa npais yus tsis tau tuaj ua lawm. Puab cog puab tsu tsheb cog taag, tsheb thaim tsheb npaum av mog mog taag, cog tsu tsheb cog taag lwm hnub tuaj nroj los yuav tshuaj los yog lav puab cov drone los yog nyob hoom miv kws puab txuam tshuaj hov ces ib laij 100 npaj. Xyoo nuav tej zaum yuav nce ua 120, ces puab tuaj txuam yuav rau ci los mam nrhav tuab neeg tuaj paab tso ces thaum nplai ces lub tsheb nwg tuaj nqug nwg, nwg txhim nwg ua cov ntsab pob kws ces yus mam li coj mus rua tom qhov chaw kws yus muag los yog puab qhov chaw yuav xwb ces puab xam nyaj yus kuj yog ib qho yooj yim hab xwb ces cas pes tsis pum qaab ua dab tsi lam ua teb li nuav na. Peb nyob Thaib teb ces khwv noj khwv haus tsis pum qaab ua dlaab tsi ces lam ua teb pob kws. Kwv tij neej tsaa Moob yog ua teb pob kws, teb qhav, teb zaub pob, teb txiv lib nrim, teb lam yais, txiv raum npua xwb. Nuav yog peb Thaib teb, Thaib teb. Peb nyob teb chaws Tsheej Kham los yog npawg Tsheej Kham lub xeev Phaj Yaus no, tab tab li no xwb no peb ua teb ces ib ntsoog mus ib ntsoog mus li no xwb. Ces li no xwb na, coj mej saib li no xwb. Ua tsaug cov kws tiv tam los thov ua tsaug, cov tsis tau tiv tam los thov pab tiv tam subscribe rau kuv. Kuv yuav coj mej mus saib kev Hmoob kev ua noj ua haus, mus ncig ua si mus noj, mus saib khoom noj khoom haus ncig teb chaws ua si lawm. Seb nws puag nraum uas xwb, lawm nuav ces ti nkaus nram lub cov yas pha las sab sab nram nuav lawm. Ces coj mej saib lawm nuav xwb, sib ntsib dlua nyob zoo ua tsaug.